alors on danse. Bonjour, je m'appelle Maddie. Et je m'appelle Yvette. Aujourd'hui, nous cuisinons le soufflé au chocolat. Sucre, Chocolat, des œufs, crème fouettée. chauffe le fond à 375 degrés. Fondre le chocolat dans une pote. Remue le chocolat. Supprime le chocolat. Remue joint de œufs. Sorte les blancs des œufs avec un mixeur. Ajoute le sucre. Cuisinier avec ton petit sec entouré de poils rouges, je n'arrive pas à croire que de toi. Mets une tasse de œufs dans le chocolat. C'est la sang, tu aimes me manipuler et j'aime en faire autant. Nous sommes tous deux victimes de ce doux jeu d'amant. Je ferai l'effort, je te connais pas, car il suffit que je t'ignore pour que tu. Remue. Ajoute le chocolat dans le blanc des œufs. Pilez le chocolat avec les œufs. Mettez les soufflets dans le fond. I just spilled the souffle. Yes. No, I just spilled it. I know. You're so. Are you still filming it? Yes. But it did. Wait, I'm trying to clean it. Ooh la la. I have to clean that, or else it's gonna cook on there. Pitié, tu me sauvagis par la maman. Si t'as pas compris, ça veut dire oublie-moi. Je t'écoute pas, t'existes pas, donc vas-y par la maman. Si t'as pas compris, ça veut dire non merci. Les mecs qui sont. Supprime les soufflets. Voilà. Chanterai, je t'aimerai, je chanterai toujours. Sucre. Hey, wait. I thought I was second, so I was Okay. confused. Again, go. You can't do this to me.